sabes muy poco. Yo lo sé muy poco. ¿Y cómo hablo? Yo no hablo. Estoy durmiendo. Porque es fácil de cambiar. Yo no pongo un gobierno. Yo lo necesito y no pongo nada. Và trốn thì và trốn hà lên nó nhớ sầu thế nữa mà từ đuối sống trong ngoài nó nhớ hậu nha con quả chúng coi ạ à.